Ti sugat ket mabalin nga agimbag, ngem ti marka nga ibatina iti puso ket saan analaka a mapukaw. Adda dagiti napasamak iti biyag nga uray kayat tayo alipatan. Kanayon latta nga agsubli iti panunot tayo. Isla GPT napalabas, naimbag ken na bendisyonan nga aldaw kada kayo amin, gagayem. Naragsak kami manen nga makikadua, kada kayo iti sabali a pakasaritaan nga napno iti ayat, panagsakripisyo, nadingit ken panagbabawi, manipud iti surat nga naipaay ken astras Dear Mr. Arto. Hintayo denggen ti pakasaritaan, ti agasawa nga da Oliver ken Cherry. Idi damo, kaslanan anay ti biagda. Adda ayat, adda panggep, ken adda namnama para iti masakbayanda. Ngem idi na amuanda nga masikog ni Cherry. Dagiti desisyon nga inaramid da para iti anak daket nagbalin metagapuanan ti panagsusupiat da. Kayat ni Oliver nga isardeng ni Cherry, ti panagtrabaho na tapno makapagannad iti masikog na. Ngem iti bayat ti panagsakripisyo ken panangsalaknibda iti pamilya. Dimteng ti maysa anakaro a pagsubok nga nang baliw iti amin. Ti nakapukaw ti anak daket nagbati na, iti dakkel asugat iti pusoda. Ni Cherry ket pinadas na nga awaten ti napasamak. Ngem ni Oliver ket nang rugi nga nagtalaw iti sakit babaen iti panaginom. Ngem kasano no ti panagtalaw na iti ladingit ket mangiturong ken kuana iti maysa abasol nga saanen analaka nga ilimed. Kasano na ti maysa arabii a pinanunot na nga nalipatanen ket isumet ti mangdadael iti pamilyana. Ket asino ni Ella iti biag ni Oliver. Intayo nga rod denggen ti rugi ti pakasaritaan nga mangipakita nga ti maysa abasit. A decision ket mabalin amang baliw iti amin. Daytoy ti ast panagbabawi PR1. Dito'y programa tayo nga as AAAAIPTE. Anya nga tanog resign ka langan iti trabaho bakit? Anya? Ay, saan ang mabalin lakay? Diyak kayat. Di mo't naibagak edikan ka, aday ito'y ti kayat ko. Ti agisuro. Wanangam. Matanagan ak. Amangan ngamin no. No mabaybay am tin inawam. Kat maulit mo ng tinapasamak idi. Oliver, diyak binaybay antisikog ko idi. Amom day ta. Cherry. Di mo kumamat aramidan arason ti trabaho. Talaga siguro asaan tapay agasat ti maaddaan iti anak. Iso akas jay tinapasamak. Alala, pasensyakan bakit? Amumot no kasang ti gagar ko amadaanan iti anak. Maawatan ka, Oliver. Saan na bale? Aglibak to inton umadanin ti panagpasngay ko. Sige, agam ni. Di mo kumaipalubos sa may stress ka. Nang runay ti trabaho. Naskan nga aywa naman na imbag ti sikog mo. Diyak kaya't amapukaw man ang tininawam. Wan ka di. Di ka agdanag, Oliver. Hello? Hello, Oliver. Ni Tanya daytoy. Umay ka kumaadagos dito ospital. Ospital ko naman, Tanya? Abay? Naawanan ngamin iti puot ni Cherry kat intaray mi dito ospital. Madaman at amtamingan dagiti doktor ti asawam, Oliver. Anya? Cherry. Ti anak ta, Oliver. Awanan ti anak ta. Ala, hustunan bakit? Di ka nagsangit. Pagkalmahan ko matiriknam. Amangan no makapadakas kin ka ti panagsangsangit mo. Oliver. Hustunan ko nagman. Amangan no niya pa iti mapasama kin ka. Ala, hustunan. Agin inom ka man ng Oliver. Sana bale, tabasit lang man. Yun ba isa, sana ang mangagbartag. Wan a,
Ngam dandan ni minalam nga umininom kay ti arak. Pangasim ta din ako manlaptan, Cherry. Di ka tagyaman. Di tuyak lang balay ng umininom. Sana karumurumara ka sa kadagiti daduma tita. Anya ti kayat mo. Mapana ka ginumiti par. Kasta ka di. Oliver, Di mo't imbagak ngamin idikan ka. Ngag-resign ka lang iti trabaho. Tapno maiwanam ti sikog mo. Ngam saan? Tanatangkan ti ulong. Ipilit mo ti kayat mo. Anya nga ita. Napukaw tamanan ti anak ta. Napukaw tamanan, Cherry. pagrikiharan ta kadimanan daytoy abanag, Oliver. No agsao ka, kasla si kalang tinasaktan iti napasamak. No agsasao ka, kasla siyak amin ti akin basol. Amom ka di ang masaksakit hanak mat, Oliver. Amom ka di, no kasanumat ti reggat ko ang maadaan ta iti anak, ha, Oliver? No nagtungpal ka kumangamin iti kahit ko mapasamak. Lalabit asaan man nargrang tininawam. Nagtanggan tumat ngamin ti ulom. Ipilit mo tag trabaho. Idinto takabailan kayo matabyagan itagbaling nga alakta. Di nak ngamin maawatan, Oliver. Di nak maawatan. Makauma ti kastabyag. Makauma talaga. Ha, papanamon nga eh. Agsubli ka dito, Oliver. Oliver! Oy, Cherry, itay ka pa'y amay kulkulang ah. Apay, nagapa kayo kadimanan ka ni Oliver? Wan nga rod tanya. Jak amuno niya ti aramidag. Kinapod no na. Mano nga aldawan asaan kami ngagsasao. Di mat, iso tinang itulod itay ken ka, friend? Wan, ngam saan kami ngagsasao. Pudno nga itultulod kan suksukunan nak. Ngam no adda kami itilugan, aging ga makaawid kami. Awan ti agtagtagari. Anya? Ay, sus. Abak yu pa'y nga rod ati ag-girlfriend kan ag-boyfriend no kasta friend. Puwera ang friend. Mariribo ka nak. Jak amuno kasano ti aramidag ang makisarita ka ni Oliver. Mariknak nga min tinalaos a panagliday na. Gapo iti pan nakapukaw manan ti may kadwa ko mga anak mi. Maawatak matkit ti asawam friend. Maawatan kayo adwa. Tinasaya at sikat ti umuna ang makisarita ken kuana. Ibabampay lang ti pride mo, friend. Iti kasta, maurnos tinagbautan yung agasawa. Tanya, Day talaang ti amok akasayaatan nga aramidam ita, friend. Awan ngamin tinasaya at amapasamak no, agpinpin na liiw kayo laeng. Iswasikan ti agpakumbaba, friend. mabalin ka di ngagsarita ta, Oliver. May papanitan niya, Cherry. Pasensya ka lang kumakanyakon lakay. Sorry kadagiti saan anasayat nga imbagbagak idi na minsan na nagrekerta. Sorry magbakit. Pasensya ka dagiti madingin sa usawang ko ken kaamin. Oliver, No bilang ta makabukal tan tumanan iti anak. Sabay ko ma. Taumonugat kamatan iti kahit ko. alawanan. Manipod ita. Asikasuhakon ti panag-resign ko. Magpaiso. Uwat lakay. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga notipan nakabanog kan pan naka-stress ko kadagiti lesson plan ko. Ti maisa ang makagapo. No apay ang mapukpukaw ko ti inawag. Ay na. Agyaman akbakan. Di mula ang amuno kasano ti kinaragsak ko. Gapoy ti day tanga imbagam. Sapay ko ma. Tamakarga anak adagos. Iti kasta. Madaan tamatan iti anak, Oliver. No kasta, masikumbanan ni Cherry, Oliver anak ko. Una lang. Kitawag nga umay kayo kumay di balay. Iti kasta. At damat kadkadwa ni di kabayatan ti kadak iti trabaho. Ay katwan anak ko, awan parikot iti dayta. Agyaman ak nanang. Ano mabalbalin. Diyak nga minan kahit ang mapasamak manentipan nakariglig ti sikog na. Sapay namin doon adara sa napasamak ti kasjay. Ay, wan nga rod naskan adublyan na ti aganan. Iti kasta,
Awan gidakas ang mapasama kadakwada adwa. Wen nanang, iso nga ano sa nyo pa ilang tag na di balay ha? Aging ga makapagpas nga itasawa. Uy, nanako. Di ka madanagan. Ta siya kung ti makaam mo ang mga iwan, iti asawa mo. Magyaman nak, nanang. Kasanon no, saan da nga approvan ti resignation letter mo, friend? Di mo nga minsad sa dawin, friend. Ay, maikawa kamin tulakit di iti kaawan monton dito'y pagadalan, Cherry. Sapay sikat imaysa kadag iti kalalaingan ang maestra. Anya? Unay matanta kalalaingan, friend. Katiso matipod no, saan ka di, friend? Ay, no sa anak lang ang masikog. Sa anak kumapay kat nga resign. Ay, huwan nga rod friend. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga nuga po iti pan nakabanbanog kung agpay so iti trabaho ti makagapo. Tinagsasaruno apan nakarigrig tin inawag. Uray na dagsintirik na kang agik kat iti trabaho. Masapul nga agsakripisyo Ngamin, kas iti asawak. Kayat kumatan ti maadaan iti anak. Sa bagay, husto lang ti desisyon mo, friend. Sana bali ti trabaho kat makauray. Kan may sa, masiguradok nga awatan da kan tumatla nga awatan inton agaplay kan tumanen. Sapay kumaatakas ng agpay so friend. Ngamin, talaga aplanok ti agsubli, apaman ang makapagpasngaya. One friend, sigurado day ta. Bayam ka di aninanang ti mga ramid kadagita bakit? Agin na nakakit ni. Iti kasta, nasalon at to tipas ngay mo. Lakay, nalagan laang mati panagkupin nga aramidag. Kaasimat ni nanang, no ultimo panagkupin ka dagi ti badbado takat iso ti mga ramid. At day ta ka manan bakit? Di mo't napagsaritaan, tanda ito abanag. Masapul nga nadamtin inawam ko nakmanan. Alahuanan lakay, nangabakkan. Sige, saanan ang maulit. Sorry. Mala, umay ka, tamapantay di kusina. Nagluto ak iti paborito matinola. Kan nangisagana iti prutas. Kanam amin dagi jay. Iti kasta, agtali na iti kinasalun at mo. Kan ti agbalintong anak ta. Nanang, Ada ka mo't gaya mo nanako. Nasapa ka mo't asin mangpal. wan nanang. Awan mo't ngamin ang tinapatang aramay dagi di opisina. Iso nagawid ako na. Anya ngay dagitain sangput mo. Abasto tayo anana. Nag-grocery ak. Awan gayam. Ni Cherry, sa dino tayan na. Amangan no aday ti sila Joe. Di pa'y matrimuar manipod itay kunaan na maturog. Amangan no nakaturog pa ilaang Kasta ka din nanang. O sige, tagpulis sa klabit. Siyak tun tagluto iti pangrabyan tayo. Ah, Cherry? Cherry! Oh, Nanang! Nanang! Tulungan na kami! Ni Cherry! Dara-dara na kataas sa isuelo! Tulungan na kami, Nanang! Anya launay tinagbasulak iti Diyos. Taapay akanayon na matlakit din nga alalaan tin inawag. Apay, Oliver! Apay! Cherry, Amom ka di! Maawa na anak ko ni tiganas nga agbiag. Kapoy ti kastoy ang mapaspasamag. Kasla kayat kumatanti matay. Agasa matitalo ang nagsasarunong agbalin ko mga anak ta. pangasim, tapagkalmahan tirik lam. Diyak laki di ka ba ilan no pati si kagat mapukaw ko. Jackson kamalan, Oliver. Jackson kamalan. Nagdagsin tirik nak. Mawatan ka ba kahit? Ang panunutan ko mamati sa lunat mo. Di ka ko magpaabak itiliday amarikrik na mita. Laglagi pang kumanga dahak lang dito, Cherry.
Pare, kargaan pa yata yung basom. Ato oh. Nagyaman ako pare. Hanggang last round tayo to yun Kita pa yung kami nga. Umawawag ni Mrs. Kau. Ang mamatan. Dari ka tanti. Outside Colombo. Takrot ka magayam, pare. Kung ako man, malalaki ka. Sikamat, pare. Saan mo nga di kasta? Siyempre, awan ka doon na amangaw awer ti anak me. Iso amas sapol nga gawin na kadagos. Nalala, wanan, pare. Diyak ka sa pulan ti palawag mo. Sana ulat na. Sana all kat adda anak na nga awa-awirin na. Pare Oliver, nabarta ka sa matan. Nasay-saya at sano itulot ka pa lang ijabalayo. Sakbay ti panagawin ko. Awan daron ba nga pagtanagam kanya, pare Henry. Kabalag te gawin. Okay lang, nga uray umunagan nga gawin. Tagawid aktan tanong keket ko. Dito yak pa lang, pare Henry. Asan ka? Siyak timang solbar iti parikot mo ita arabi. Niya? Oliver, saan ka di? Well. Apa nga amom tinagang ko, ha? Dakas ka di, ama amon tinagan tikaskan ka anak na. Siyak gayam ni Ella. Ella, Oliver. Oliver, Ella. Oh, di ba? Bagay na bagay. At tumalag ka man. At lang asawa ko, Isungag birok ka langin iti sa bari. Asawa? Asaan nakamot ang maipayan iti anak? Kasta ka di? Oh, come on. Oh, cheers naman kit di, Oliver. Ay, kwa. Cheers na ko na. Ay, wala. Cheers. Kaya't mo ka di? Taipaay ko ti kalkali ka gumang. Asaan ang maipaay ti asawa? Ha? Oliver? Ano te, kahit mo asawan, ila. Aginom tapay. Itikas na. Agenjoy ta adong. Yeah. Di ka danak, Oliver. Siya, di makaamokan ka. Sa dinutayan ko. Good morning, Oliver. Anya ti... Oops. Aguray ka. Aguray ka. Di basta panawan latan nito'y Oliver. Laglagi pa, nag-enjoy ka man idirabi. Ibatan na ko ma. Agawid akon. Siguradong urain na akong tasawak. Mabiit lang, Oliver. Ditakan! Oliver! Agsubli ka dito'y! Oliver! Apa yan pare Oliver? Itay pa'y akasla di ka makaid na dita. Kuha pare. Saan mo nga di kasta? Sigamat. Tilamad-madlaw mo. Kasla na puyatan kamit ngamin. Apay, nagsarak kayo kadimanan iti dayjay nga ela. Kuha pare. Ako. Inmawag ni Chiri kanya kidirabi ikay. Anya. Anya nga itimbagan pare. Ay kit kapilitan nagliba ka kiti asawam. Inbagak latan nga agkadwata. Uray saan. Agyaman ako pare Henry.
Angam ni, itapay laang balagan kan. Pangaasim ta di mon ululitan. Narigatan, jak kayat ti may ramraman pare. Itaman pa yan nasapa ka nagawid lakay. Apay, awan overtime yo. Awan bakit? Kaya't ko ti bumawi ken ka. Bumawi iti anya lakay. Ha? Ay kwa. Kanain ti pa nag-overtime ko kadag iti napalpalapas ang daw. Isong ita, bumawi ak. Sika talaga, Oliver. Happy anniversary, Cherry. Kunaklakit din no nalipata mo nga ita ti anniversary ta, Oliver. Ay, sana. Yak tupulos malipatan day bakit. Adan sa awag mo. Song batang pay Ang mga no ije opisina yo dayta kat napatag ti bagada. Ni Ella ti mawawag. Oh, song batang pay Sana. I-off ko lang ang cellphone ko. Alan, song batam no asino ti umawawag lakay. Okay lang. Ha? Ay, kwa, sana. Kas na akong bakit. Bumawi akin ka. Iso nga i-off ko pa ilang nga ti cellphone ko. Iti kasta, masulo na kita. Anya? Naimbang nga oras mo, si kakadini Cherry. Awan, siyak nga rod. Asino ka kadi? Berbirukak ni Oliver. Adda ka di ditan. Ha? Ne, anya ti masapul mo iti asawa? Basta irwar mo ni Oliver. Adda na patag-apagsaritaan mi. Mabiit lang, miss. Asino ka nga minaya? Kan apay asap-sapulam ti asawa. Tinasaya at irwar mo ti asawam. Ta iso amis mo ti mangibaga no asino Anya? Nalawag man siguro tinangag mo, Cherry. Panagkunak, nagbidot ka iti balay anaturong mo, miss. Sa anak nagbitot. Amok adito iti balay ni Oliver. Oliver! Oliver! Rumor ka dita! Sangunak! Dinak mabalin nga ilam-ilam mga latan! Oliver! Miss, pangaasim ta pumanaw kan. Talusan, mga yabak iti barangay. Sa anak pumanaw dito aging gaasan arumor ti asawam. Naskan asong batan na ti inawa. Anya? Napalabas, gagayem, iti panagpatingga ti umuna apaset. Kasla ng rugin, kung mga agimbag manen ti panagbiag da Oliver ken Cherry, nagbabawi ni Oliver. Pinadas na nga ipakita ken Cherry, nga kayat na pailaeng asalak ni ban ti pamilya ken ayaten ti asawana. Ngem iti aldaw ko mga manglaglagibda iti ayatda. Adda may sa ababay nga dimteng iti ruangan ti balayda. Saan layeng nga birbiro ken na ni Oliver, saan layeng nga adda kayat na nga pagsasaritaan. Imbaga na iti sango ni Cherry nga adda anak nga ururayen na, ken ni Oliver ti amana aniya nga iti pudno, ni Ella kadi ti babae nga dimteng iti balayda. Pudno kadi nga adda bunga tinapasamak iti nagbaytan ni Oliver ken dayta a babae. Ket kasano nga awaten ni Cherry ti kinapudno, kalpasan ti amin asakit ken panagsakripisyo nga napadasan na. Ti basol a pinadas ni Oliver nga ilimed ket nang rugin nga agsubli. Ket iti daytoy agundaway, saan layngen at ti panagassawada ti nakapusta, no di ket ti masakbayan ti entero a pamilyada. Ngem adda pay dagiti kinapudno nga saan pay anaibaga, adda pay dagiti sugat nga saan pay anaagas, ken adda pay dagiti desisyon nga pagbayadan da iti sumaruno a paset. Hintayo, amo enti mapasamak iti panagtultuloy, ti pakasaritaan ni Oliver ken Cherry ditoy. Panagbabawi, Part 2. Agyaman kami unay iti panangdengeg ken panangkaduayo kada kami. Daytoy ni istris Mr. R mangibagbaga kada kayo. Tinapalabas ket saanen a mabalin a baliwan, ngem ti masakbayan ket mabalin pay amay salakan babaen iti pudno a panagbabawi.
agkikita tayo manen iti sumaruno apaset. Dito'y programa tayo nga naipiti na palabas. Thank you for watching. Ti basol amay sa arabi ilaeng, ti panagpatinggana. Mabalin amang baliw iti entero abiyag, ti kinapudno a pinadas anilemmeng ket uray kasano kabayag, dumteng latta ti aldaw amay parangarang. Asterisk AGPT na palabas, naimbag ken na bendisyonan nga aldaw kada kayo amin gagayem. Naragsak kami manen nga makikadwa kada kayo iti panagtultuloy, ti pakasaritaan nga naibingay ken asterisk Dear Mister. Iti napalabas apaset, nasaksiyan tayo ti rigat a napasaran da Oliver ken Cherry. Kalpasan ti panakapukaw, ti anak da, saan anakayanan ni Oliver ti sakit ken panagbasol na. Imbes nga sumango iti problema, nagtalaw isu na babaen iti panaginom, iti may sa arabii. Adda napasamak iti nagbayatan ni Oliver, ken ti may sa babae nga agnagan Ella. Pininadas ni Oliver alipatan ken ilemmeng dayta abasol. Nagawid isuna ken Cherry ken pinadas na ngarugyan manen ti biagda kas agasawa. Ngem iti aldaw ti anniversary da. Nagparang iti ruangan ti balayda ti babae nga pinanunot ni Oliver nga saanen apulos nga agsubli. Imbaga na iti sango ni Cherry nga masikog isuna. Ket ni Oliver ti ama ti anak na ita. Awanen ti lugar ti panaglibak, masapol asong batan ni Oliver dagiti damag ni Cherry. Pudno kaditi ibagbaga ti babae. Aniya ti mapasamak no ti may sa aasawa, ket maamuan na nga ti tao apagtaltalkan na ket liniputan na isuna. Mapakawan pa'y kaditi basol nga nang dadael iti pamilya. Wenno daytoy ti agbalin a panagpatingga ti panagasawa da Oliver ken Cherry. Intayo denggen ti maudi apaset ti pakasaritaan nga napno iti sakit, panakapukaw, panagbasol ken panagbabawi. Daytoy ti panagbabawi, patu dito'y programa tayo nga ti inapalabas. Pasensya kan, miss. Saan ka nga am mo? Iso asaan ka mabalin apastrikan dita balay. Ken maysa, patsyat asaan nakamatla ang am mo ti asawak. Apay, no ti asawam laangan ti damagam. Tapno maamwam ti pudno. Tunal, nabayag nakmatlaangan nga ilam namang. Anya, Saan kumamat kat adumanon iti kastoy no di na kumailam mga ni Oliver. Basol matlaang ti asawam ti amin. Ita, no di na kayat asong batan ti inawa. Idarum ko kat paikat ko pa'y iti trabaho na. anya, masikog ka kunam? Wan, masikuga. Saan? Saan apod no ti bagbagam? Saan na ka nga am mo ti asawak? Iso amabalin mo ti pumanaw. Saan? Diyak pumanaw, aging nga iruwar mo ti asawam. Iso ti ama ti inawa. Iso ama sapul nga rod at akdaran na ti anak may. Rumwar ka dita, Oliver! Rumwar ka! Cherry, bakit? Sa dinutan mo. Cherry! Pastra ka nakulag! Masapul nga agsalita kami iti asawam! Saan? Di mo mabalin ang kasarita ti asawak. Pumanaw ka! Ne, ano day, Chay? Ipatam ti buhok ko! Ayop ka! Pasawak dito! Patang pasawak! Patang! Ano tarang aramidam dito, ha? Kasi kapay tandaganas ng agdamag itikas na. Damagam nun niya ter aramidak dito eh.
Apay adi mo sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan ka, ha? Pangaasim tadi ka agis skandalo dito eh. Tinasaya at pumanaw kan. Masikugak, Oliver. Huston Ella, sumardeng kan. Ibagam iti asawang tamasikugak. Ibagam! Anya, Ella pumanaw kan pangaasim. Saan? Sa anak a pumanaw. Aging gaatak deram ti anak na. Ay sos. Uray ipa-DNA test mo. Sikaket sika ti rumwar nga amat inawat. Isu atak deram daytoy Oliver. Tak deram, no di mo kayat nga idarum ka. Jerry, agsarita ta kuma. anya ti pagsaritaan ta, Oliver. Pagsaritaan ta? No kasano ti panang lokom kanyak? Kasta ka di, ha? Jerry, pangasim. Denggan na kumamad. Adda ka di napasamak ka na kayo iti dayjay a babae. Bakit? Nabarte ka kidinagam mo kami ginaela. Iso adyak amo no. Kasama... Adda napasamak ka na kayo, ano awan? Jerry, Simple laang ti damdamagak, Oliver. Wan kan saan laang ti sungbat. Wan kan saan laang, Oliver. Adda ka di napasamak ka na kayo. Nagkaida kayo ka di. Ah! sorry, bakit? Sorry talaga. Nabarte ka kami ni di. Jerry, Ayop ka. Linukunak. Di kan tupulos mapakawan, Oliver. Saan to apulos? Jerry, agsarita ta kumamad. Pangasim, denggan na kuma. Kapo ka dita ubing dayjay a babae. Ah, iso anaaramid na kalukwan. Ah, Jerry, pumanaw ka. Pumanaw ka. Kat di kan agpakpakita pa'y kanyak. Panaw! Kaya't ko nga agnaid ta iti bukod na abanay, Oliver. ha? Oh, apay akas lanaklaat ka. Masikugak. Iso arumbang na laang nga rod nga ikanak iti special treatment na awatam. Anya? Igatangan nak iti balay kan lote. Iti kasta. Addan tumit apang tenglat no bilang laang. Ela, Awanan ti adupay asao. No di nak maikan iti balay kan lote. Nasaysaya at laangan nga iparugrug ko ti anak mo. anya? Nalawag mat siguro tinangag mo, Oliver. Sa anak amang rabrabak. Among dayta. Sige. Wanan, mangkita kiti balay kan lote ang mabalin ko agatangan. Taiso ti pagnaidan tayo itagbalin nga anak ta. Dayta kat ti kay kayat ko kan ka, Oliver. Di ka danang taaramidak amin akabailang amang paragsakan ka. Basta ipaay mo mat amin akayat ko. Nasayaan mat kasi mangpatan, Oliver. Agsang sangit ti anak ta. Gamatakan ti anak ka relax. Iso nga rod nga inawagan kang agawid ka adagos, taaw-awiram day taubing. Itay pa'y asumanangit, makaringrang. Unay kan. Dahil talang nga rodin agaw-awir ko mati trabaho. Hindi mo pa'y maramid. Kas makita mat, kalkalpas ko laang ang nagpamanicure kan nagpa-pedicure. Saan amabalin ang madadaal dagiti kyotex ko? Anya? Iso asikapay laang ti mga awir iti anak mo. Paturuga mo, iti kasta. Makainaw kan makaluto kamatan iti pangrabyan na. Ela, Oh, ayapay lang tar aramidam. Aggunay kan apay amul-mulagatan nakmatlatan, Oliver. anya ka matanela. Apay di mo bambantayan ti anak ta. Adda iji-igid ti kalsadang agay-ayam. Kasta ka di? Ay, jakmata na si putan arimwar. Ayabam ket din ata di gosamon. Sigurado anak kadungdung ritmanan. Anya? Kastalaang ti ibagam. Anya nga iti kayat mo nga ibaga.
Sorry ha, naliwayak mo din adinigos. Sorry, lakay. Kasta ka di, tikayat mo amangag, ha? Ella, Ha? Pues, saan to ang mapasamak ti kasta? Di ko samkit din ti anak mo. Total, day talaang mat nga ubing ti makagapo, no apay nga agdandan nata. Saan ka di? aglablabas kan, Ella. Aglablabas kan. O, anya? Agbabawi kan? Kasta ka di? Kayat mo ang tiagsubli iti dan na ti asawam? Kasta? Ha? Apay, ti ko nam, awatin na kapay ti asawam, gapo iti panang lokom kankwana. Saanin, Oliver? Ngamin, inlaksid na kan anamin pinsan. Congrats, friend! Na-promote ka manan. Sigurado nga iti saan nga agbayag, si kanton ti agbalin a principal dito pagadalan tayo. Anya? Amo, itaklang manen a makita ti kasta kinaragsak mo, friend. Sigud mat anaragsakak. Saan ka di? Wan, ngam, sabali a talaga ita, friend. Sika talaga tanya. Tila manan madmadlaw mon. Kaya't kadi asawan day taan, nalipata mo ti inaramid day jeng Oliver ken ka? Jak to pulos malipatan ti inaramid na. Angam, naamiris ko, ano iso akanayon ti pampanunutan. Siyak ti maabak. Iso nga, oras mat siguro, tapno lipatak ni Oliver. Sigurado ka, friend? When? Ay sus, oray di mo ibaga, amok nga aging ga itakat ay ayatampay lang ni Oliver. Aklo nakakasta. Angam, kas na ko nakon. Siyak matlang ti agbalin a nakakaasi, no jak lipatan. Ang malipatam nga ta ti lalaki nga inayat mo iti kastaunay? Patsyak akastatan niya. Saan man nga ita? Saan man nga inton bigat? Uno kadagiti sumarsaro no pay nga aldaw. Ngamkit di. Addan tugon daway para iti dayta. Ngam no ita. Ag-focus ak pay lang iti trabaho. Amok. Ken mamati ak nga inot tumatlaang a makalipatak. Diyan ka mo, Nanya Taramida, tap nagbaliw ni Ella, pare. Pare Oliver, Namuklain kumakas dito ugali na. Diyak kuman inyan alaan iti balay kin lote. Nagabang kami kumalatan iti apartment na pagnoitan mi. ket kasanoitan pare. Sapay ko naman na ibusin ti urnong mo. Gapo iti dayjay abalay. Ay, day takit nga ruti parikot, pare. Agbabawiak man. Ngam naladawan ti amin. Oliver, Ni Cherry. Kumusta amatan? At ti damag mo kin kuha na, pare. kinapudno na nagkita kami di kalman kinitan niya. Sigun kan kwa na, nasaya at mat kano ti kasasaad ti asawam. Nasaya at man nga rin no kasta, pare. Saan nakas kanya? Kapuro parikot ti dumdumten. Sigun kinitan niya, napromot ka numanan. Ket iti saan nga agbayag, sigurado nga isunto kanon ti sumaruno a prinsipal iti pagadalan a pangisursurwanda. Deserve na rin ita, pare. Kat maragsakan ak para kin kuha na. Ne, hapingin nga awan mo't naluto ama kanela. Masadutak nga luto. Anya, kita niya nga tikinan nyo idal daw. Ay, kat nagurdara ka. Ay, apay kumangay. Diyak mat ipalubos ta, nga agbisin kami iti anak ta. Unay ka maten. Di mo't kunak nga agimpen ka. Nagastos ti order nga order. Surusuruam nga min ate agluto, iti kasta makatipid tayo. Masadutak nga rod. Imbag pa ni Cherry, tano sumang petak at naluto makan. Dito yung matan, pulos. Makaumat kas tuyabiyag dito. No naumakan, kit di kan makaanos. O, di agawid kan igibalayo. Awida mo ang jay asawam nga inutil. Ah, kanya. Hoy, Ella, saan nga inutil ta sawak? Tanangam tagsasawa, no di mo kahit amakaraman ka kanyak. Oo, kat talagawad ah. Inutil jay asawam. Tadi nakakabailan nga ikan iti anak. Tumalnakan ko na ko na eh. Kailiw mo sama ti asawam. Ibagam lang ang tauray itulod kapay. Awanan ka itibayin.
Talaga nagalas ti ugali, Mela. Nagalas ti ugali. Oliver! Oliver! Sa dino ti papanan ni Ila, pare. Nasabat ko met di tarwar. Manipot gastuin ti kasasaad ka. Kanayon ng tirorwar na. Kaya't mo asawan. Iba't bati na ka, ket amo na matakas ta ti kondisyon mo. Ti anak yo. Sa dino ti ayan na. At ay ti pudirtiinan ni Ela. Diyak mat nga rod mabali na mapanpasyaran. Kaputa kastuyak matan. Pare Oliver. Kaya't mo ka dita ijay kapayula ang balay. Saanan, pare? Si kamat pare. Saan kamat ka nasabsabali kada kami? Iso nga okay laan. Pudno ti kon kunada. Ano sino pa iti di mo kabagyan? Isupay ti makatulong ken ka. Pare, Ngam ti babaya pinagnaid ko dito'y balay. Ti babae anang ipaayak iti amin nga urnong ko. Di nak man lang pulos kasyan. katanyang iti plano mita pare. Pare, may salang tamok mamagawat ita kanyak. Isu na lang ta, diyak masigurado, lumapakawan lakbay. Oh, Henry, anya ti aramidem dito eh. Cherry, ni Oliver ang amin. Apay ni Oliver? Naatake. Anya? Nakawheelchair ita. Kat di na unay maigaraw ti makin kanigid nga iya makan sa ka na. Sigun kadag iti doktor, masapol na kanutinan anay nga inana, ken masapol ama ipaterapi. Baring ag sublimat lang ti sigud akasasaad na. Kasta ka di. Amok ana sakit, ken amok ana rigat. Ang mga numabalin akasarita met tigayem ko. Kat sapay ko ma. Taypay mo met ti panang pakawan mo kankwana. Henry, Pagkawanan na ko, ma, Jerry. Sorry kadag iti amin na nagbasulak ken ka. Na ito sigurong ti dosa. Kapo kadag iti inaramid ko ken ka. Oliver, Jerry, si kalang ti babaya na ngayat kanya kiti napudno. Iso nga ita, ang bababawiak, kapo iti panang pasakit ko ken ka. Ayayatan ka pala ang aging gayta, Jerry. Gayta ti budno. Oliver, Kat sapay ko, ma, tama pakawan na, Jerry. Kababain man, ngam kita wa kasapay ko, ma. Tay kanak pa iti maikadwagon daway. Tapno sulitak dagiti nagkurangakin ka. Diyos ko. Anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kumahapo. Ti amok. Nagrigat ti mamakawan. Nangrunan at dapay lang ang sakit amarikrinak. Rumbang ka di apakawan na kung ti asawak. Nga uray at dapay lang ang sakit amarikrinak. Agapuan ng ti pananglo ko na kanyak. Tulungan ako, ma. Diyos ko. Maririmbukan ako na yan. Agyaman na, Jerry. Agyaman na kiti parang pagawan mo kanya. Oliver, Dak tumao magagkit-kit daw iti pamakawan ka, Jerry. Sorry talaga. hustunan. Ti panunutem kit ti ita. Ti daras na palagimbag mo. Jerry, Uray pagbali-baliktadan ta ti lubong. Agasawa talata. Iso nga awatan ka nga ron.
Basta di mo ko man ulitin tinarami mo. Sapay ko man. Tadi mon sayangan tigon daway nga intad ko kan ka, Oliver. Ikarakiti batog ko langit. Jak tunulitan, gaptam mo kung tidakas nga ibunga na. Kanamok, asikalahang ti babaya punno, ang mga ayat kan mangipatpatag kanya. Aklo na ka nagpintutak. Pagbababuyak amin ang tagichay. Asterisk gagayem ti kinapudno ket sa anen anay lemmeng ni Oliver. Inawat na nga adda na pasamak iti nagbaytanda ti babae iti Rabii anabartek isuna. Yuray ibaga na nga saan anakem na tinangiturong keng kuwana iti dayta a basol. Saan dayta a makabalin a mangikat iti sakit nga narik na ni Cherry. Ti panagtalek a nabayag a binangonda ket nadadael iti apagbiit. Ti balay anap no idi iti ayat ken namnama ket napno iti pungtot, panagsangit ken panagsisi na, pinapanaw ni Cherry ni Oliver. Ngem ti pan nakapukaw ti asawa ken pamilya, tinangipakita ken Oliver. Iti kinadagsen ti basol na, dimteng ti tiempo nga saanen a mabalin nga ilaksid na dagiti bunga ti inaramid na. Idi nagsakit ken nagbalin a nakapuy isuna. Namiris na nga awan ti maibatina no saan at ipanagbasol ken panagbabawi na. Iti sango ni Cherry, awanen dagiti rason ken panangikalintegan. Addalengen ti maysa at tao nga agpakaasi iti asawa nga nasaktan na. Nagpakawan ni Oliver, imbaga na ti panagbabawi na. Ket ni Cherry, uray napnopay iti sugat ti puso na. Pinili na nga tulungan ti tao nga naminsan anang dadael iti panagtalek na. Ngem ti panang pakawan ket saan akayat na asawen nga nalipatanen ti sakit. Ti pudno a panagbabawi ket saan lay nga makita iti balikas, masapol a makita dayta iti panagbaliw. Iti panagakem iti responsibilidad, ken iti panang salaknib iti pamilya nga naminsan a napabayan, tinapalabas ket saanen a mabalin a baliwan. Ngem ti tao nga pudno ti panagbabawi na ket adda pay gundaway na abaliwan ti masakbayan na. Agyaman kami unay iti panangkaduayo, kada kami iti pakasaritaan da Oliver ken Cherry daytoy ni Mr. Mangipalagip kada kayo, saan nga amin asugat ket makita iti bagi. Adda dagiti sugat iti puso nga ti panagpakawan laeng ti mangrugi a mangagas. Ngem ti panagpakawan ket masapol asabatan iti napudno a panagbabawi. Akikita tayo manen iti sumaruno a pakastaritaan. Dito'y programa tayo nga ili IPTE na palabas. Thank you for watching.